Alhamdulillah. Mau main baban kan kawan ya. One cast one strike kawan. Oke, mantap jiwa kawanku. Lanjut terus mancing. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kawan-kawanku semuanya. Bagaimana kabarnya hari ini? Mudah-mudahan sehat selalu dan masih tetap semangat. Oke kawanku, hari ini saya mau casting lagi ya di spot-spot ini kawan. Rawa-rawa yang kebanjiran. Mudah-mudahan hari ini ada cintanya. Oke, lanjut. Alhamdulillah ada sudah kawan. Rekodolan ya, mantap jiwa. Ini tidak kita rilis kawan karena ada yang pesen ya hari ini. Jadi kecil bawa aja nih. Ngomong lagi banjir. Pesanan buat obat kan kawan. Oke, kita cari tempatnya dulu. Tempat biawak ampuh. Oke, strike kedua kan. Oke, mantap ya, kocolan. Oke, strike kedua kawan. Ketiga nih kak. Oke, mantap jiwa nih kawan. Strike kocolan lagi ketiga. Panen kawan-kawan, trek 4 ya. Oke, mantap. Kotolan lagi kawan.
Alhamdulillah. Lumayan baban kan kawan ya. One cash one strike kawan. Oke, mantap jiwa kawanku. Lanjut terus mancing. Mantap, malah dapat babon ya, jos gandos. Alhamdulillah kawan. Cek lagi ya. Mantap ini ukurannya kawan. Oke, jos gandos panen kita. Panen strike hari ini. Mantap. Oke kawanku, namanya sekian dulu ya casting saya hari ini. Alhamdulillah untuk hasilnya dapat strike 7 ekor kawan-kawan. Oke, alhamdulillah udah cukup nih ya kalau buat obat nih. Oke kawanku, sekian dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam strike selalu, mantap.